Hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is another vlog, okay? Kecheng boyo, yo ke nangliphan kardom ahitpi, Meghalaya Karbi kedo-an aphan ta kardom nangpajirlo, kardom lo dei. Lasi mini ke neli ladak Samata, ma Samata ma puman Hongri adop nangdunlo. La motor ke labangso motor pen bang phli bang pho li kevang, yo Cyril Rongpi lapen Sylvester Rongpi, li bang phongsi kevang, bang ni bang ke jadunlo. Mane non li bet so sang chet chet dolang. Ane hala alang aphu karting tang lasi bet so sang chet dolang, lasi non ta sang chet lang, non de nangpaklangpo, nangliphan nangpaklangpo no. Lalo inut ke nangkedun. Lapen inut bang lalo. Thik dun ma thik the. Guys, ade arni dingpamen nangkleng tu mane nonsi first time dolang ne puta milo second time ma ta first time amo ne kibet dolang apor ne pa ne lapen ne muso bang thom nangkedun. Lapen ke meaning si nangkedun chenglo, si aro nangkethe apor ke non sang kedun chenglo. Lasi mini prat basi, prat basi labangso a festival do mane ne chini lasi mini video ke lason paklang ponpo. Nangli langdun tha dei. Kecheng pen kejut nanglangdun non, video skip nangne lo dei. Sir, chol. Okay guys, non neli ta langdunpo, jadunpo, non nangpaklang ponpo dei. Good morning. Oh, good morning, good afternoon. Good afternoon. Afternoon dei. Ahitpi nangliphan kardom dei. Anerlo kardom nangliphan. Guys, non rear camera pen nangphan nangpaklang ponpo non. আৰু লগতে Holelo, Muhohasi, Holelo Secretary President doma, nali ahut sanun, lasi Holelo, ahut ekat, Holelo, Jai Kolong, Kapangli yo. Ele Mele Hemphu, ada chairman. Okay guys, dukan nangpaklang ponpo dei, popot dukan non nangpaklang ponpo dei. Dukan ko-ong non, dak ta da dukan di ko-ong non. Hai, batat lang. Lapen ili. Okay guys, dei. Rel ke mana paklangpo dei. Rel hala vang do. Oh, la rel vang eh. Bo kiding he. Kiding na. Me, me. Ari keja lage. Amo pra khingdun ni melo hai. Ma to. Ala pen minon. Ihun daru, Mister Raj Thaba. Lake ok kiphi det na, lake ok kiphi them det na guys, lake ok kiphi them det na. Lata hai. Under the Sixth Schedule, Ama ase. What is mentioned, whatever the tribe is there, they can have an autonomous district or regional council for their self, their ruling. That means Oh, sila memo. to have own 100, 100 do, ha, do. Hala, mali than thempo. Lake lo thep la, sila. So, if Sixth Schedule 20 also implied the constitution, it is implied. But no government Shal jun tang, oh, tho, tho, ma, tho, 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 ma, na, sila, ma, la, man, ba, de. Anu, da. The constitution is right. In the next example, what was here? Very pathetic. Recently, we have democratic right according to Constitution of India. But here, this Jumura, Amin Kali, whole up to 1960, House number de. But now after that, they have blocked the highway. Ayo. Now still, 70% Amin Kabi here. Ibo. Ha? 100, 100. Amin Kabi suffering. বনাই দিব। Name. And number four, third problem, এইটো 100। Land problem. Wah, phujang hai lage. King rak lim ta wing ke, wing kong. Wing kong. Three tribal. এইটো দুইটাতো ল'ব, 150 টকা ল'ব। হা? Guwahati tribal belt, 150, অ। Rani tribal block, and Dimoria tribal block. Tese, tese. Tese bare mo, kami de. But ignoring the constitution, Oh, chikung ta khai khai na kaya. But these tribal people not getting. They have no land right, they have no political right, and their land has been taken, but all. So from here, I appeal this platform of the youth festival, both the government, Assam government, Meghalaya government, to give us our political right. Pande. Prosi. Iwan ma? Provide. It's your duty to, and above all, our guardian, Karbi Anglong. Guys, non pa-o chotang adi, mane chokda si chom an yong, mane, pada kiu ok si chok badi, rong si dun chok badi, lasi chokda si chok baka paklang pon piong ade. Seta dihai asa ya hwat yo. Anta ano ke di 100 rupees. Menon assembly tanglo, Meghalaya assembly tanglo, la Meghalaya Chief Minister kepu ateng ke assembly tanglo ne chepakenglo. Guys, oke, kejal lo de. Lasi korte ma, mini, isi alam ke lagi puke, Assam dundet nangpo alam ta kali, Meghalaya dundet nangpo kali, ili step step. Lasi ili message ran longe. Kardom. Along leader hel do, Amreng Karbi Regional Council do, lapen youth leader hel ta do, ili homan si, arjap si, homan si ili, border ke chepakengpo. Nang di sar mo na kilang di pon. Hudi dan hudi kai kai nang to dor. Goan lo lagi adam. Lakan antang te adam. Arspa. Ana, ana. Malo. Tata. Dor dor ye manta. Oke, chopri nang kelang ko de. Ador ta keso keso na ador ta. Lake jo botoi jo. Botoi ta do bo. Eh, lasi kelang me ne. Guys, lake botoi lo kelang me he. La Karbi Anglong, Rajwang Hai. Mananiya Srijut John Ingti Kathar. Botoi amonda kanal ikha. Alam ali Inglong Prachar Dunsi. Ali logot lam kathan aphan vangdo, gotike mononte alang kiribat kapat ayo ale apot bido. 50 fixed price. Lake, lake aprong prat khamodi. সভাপতি মহোদয় আৰু ইয়াত উপস্থিত আমাৰ Lake hem tap lo bo. Hem tap lo lake de. Tungsi. Tungsi. Hentak lake, hentak. Hentak lar humo. Hah. Ani humo, langsung tungsi. Lake dehal. Ainam Manik CEM, Chief Guest, CEM Chief. Dehal Kolongkur. Lake. Oh. I think the CEM himself has not come. Lake aprong. He has been represented by La potang man. Honorable guest, chief guest. Good income. We thank everyone who Tarang bedi he bola. উপস্থিত Tarang de. দায়িত্বত আছে, সকলোকে Tarang, tarang ba do. ধন্যবাদ জনাইছোঁ। নমস্কাৰ। De. Lake nungpi ha. Oh, la di nungpi di. Nungpi la, lake so-a kok man. Dak basa so-a kok man. Ke lake ingkam mo. Lake ingkut no. Oh, di. Orang tik hadak si bi. Hadak si do. অসমীয়াতকে ক'বলগীয়া আছে, কিন্তু অসমীয়াও মই ভালকে নাজানো। Problem, কাৰ্বিসকলৰ problem, Lake tan. Amri কাৰ্বিসকলৰ problem। এতিয়া ডাঙৰ কথা, Hahara. আমি, আমাৰ মাজত এতিয়া MLA Lake? ডাঙৰীয়া আছে, অখিল Bir Gogoi. Kilut. তেখেতে এই Lake Arleng কাৰ্বিসকলৰ Krem them di. সমস্যাটো raise কৰিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। Chorongko hali, Chorongko lidi lake de. Chorongko lidi lake. আমি democratic দেশ, গণতন্ত্ৰৰ দেশ, সেইকাৰণে problem raise কৰিব লাগিব এছেম্বলিতে Lake hem বা tap. পাৰ্লিয়ামেণ্টতে, Tarang ahem lake, Tarang ahem lo de. Elected মানুহবিলাকে, ইলেকশ্যন জিকাসকলে লাগিব। Arni sok de no. মদ অলপমান খাব লাগিব, পাৰিব লাগিব। Ha? তামোল লাগিব মাইকী মানুহ হ'লে, আৰু টকা 100 টকা বা মেক্সিমাম 500 টকা পাব লাগে। সেইটো বুলি ইলেকশ্যন হয়। আমি সেইকাৰণে গাঁৱে গাঁৱে laws of election বুলি কিতাপ লৈ, কনষ্টিটিউশ্যন আৰু Sixth Schedule, Lake bote se. CrPC, IPC, Assam Land Revenue Regulation, এইবিলাক কিতাপ লৈ পেলাই আমি কৰিলোঁ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও। কাৰণ এই Assam All Party Hill Leaders Conference-টোহে autonomous state আমাৰ কাৰণে আনিছিল। This APHLC, it is not a new party, we know it. It was founded in April, in the month of April in 1960 by Captain Williamson Sangma, Professor G.G. Sewell, B.B. Lyngdoh, লগতে মোৰ দেউতা আছিলে, my father was also there, Basa Ingti Kathar was there. It was founded in Shillong, and before that, they held meeting since 1954. They held meeting starting from Tura. Okay guys, non lapuson video ko an het sepa মাননীয় জয়ন্ত Lamgali bang milis do bang thom ke shika plung. Lasi lapuson video kejut kithi ot so nangli kan pot kardom mo lapen like, share, comment, subscribe ke nangli pitha de. Ta, kardom, see you in the next video de. নমস্কাৰ, kardom.